Asma. Ad nleɛbet le jeu. D acu-t? Jeudi, vendredi. Jeudi. Vendredi. Samedi. Acu yesɛa samedi? Walu. Yella yennayer. Ad nečč seksu. Ad nečč timellalin. Tiɣratin a tulawin. Ala. Ah, yeɛya. Asma, tella tgiṭart. Ṭṭef-itt, ad k-tefkeɣ yiwet la gamme, ruḥ-as kan akka. Ruḥ. Zzher iɛewjen. Neṛwa lemḥayen. Acu tenniḍ? Non, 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 la, la. Diri-tt? C'est axir. Ur d-lḥiq ara la mise à jour kunwi, sûr. Sel-d mliḥ, ih. A di tmurt iɛewjen, neṛwa lemḥayen. Di tmurt iɛewjen, neṛwa lemḥayen. Akken nexdem macaken, akken nexdem macaken. Tura dayen yunamar, ya la la. Dayen neɛya si ddemmar, ya la la. Ad nruḥ ad nawi lviza, akken ad nerwel si tmurt-a. Akken ad nerwel si tmurt-a. Bṣeḥ, amek i nerwel? Awa ɣ-iqeblen. Ay yeshel a mon ami, yeshel. Ar Lispan neɣ Fransa, ya la la. Kul lxir yella dinna, ya la la. Di l'Italie ad nečč pizza, dinna i tesɛa lbenna, dinna i tesɛa lbenna. Di tmurt iɛewjen. Non, non, jamais. Di tmurt irebḥen, bɣan ad ɛicen. Ɛawed. Di tmurt irebḥen, bɣan ad ɛicen. La jeunesse tmurt-nneɣ, la jeunesse tmurt-nneɣ. Ma ur ɣ-d-fkin ara lviza, ya la la. La Lispan wala Fransa, ya la la. Amek ara nexdem tura? Iban, ad tt-newwet kan ḥerraga. Wow, ad tt-newwet kan ḥerraga. Ḥerraga? Ad nemmet neɣ amek? Ur nettmettat ara. Amek ih? Wali kan la météo. Atan d iṭij, après. Wali lebḥer ma d yelhu. Ay, qqaren-d zzit. Ayɣer? Ya, parce que ur bɣiɣ ara ad mmteɣ dinna, nekk teḥwaǧ-iyi yemma, nekk teḥwaǧ-iyi yemma. Di lebḥer ihajen, mmuten yilmeẓyan, ad ten-irḥem Rebbi merra, ad ten-irḥem Rebbi merra. Ṣaḥ, ṣaḥ. La lviza, la Spanya, la ḥerraga. Anda d-negri? Anda d-negri, iban kunwi teẓram, nekkini ẓriɣ. Ur d-qqar ara. Asun ad d-negri di ttberna. Ya la la. Ad nesgurgir lbirra. Ya la la. Idrimen ur nesɛi ara. Lwiski s nezmir ara. Lvodka s nezmir ara. Ça sonne. Ur d-qqar ara. Tina. Smaḥ, smaḥ ay imdukal. La la la. Atayen ay d-ssawal. Yeah. Nekkini ilaq ad ken-ǧǧeɣ. Tezwar tin akken ay ḥemmleɣ. Tezwar tin akken ay ḥemmleɣ. Baka truḥ. Allô. Iruḥ. Kkren yizgaren. Qqimen-d yizmawen. Kkren yizgaren. Qqimen-d yirgazen. Dqiqa kan, ah. Oui, bébé. Ah non. Ah, je t'aime, oui. Qqimen-d yirgazen, anɛam, ur s-walaɣ tirugza. Smeɛt a lwagul ɛeddi weḥd-i. Ihi, aseggas ameggaz fell-awen.